di sini sebagai TNI sudah siap mewawancarai siapa namanya? Siapa namanya, Mas? Nah, siapa namanya, Mas? Oh iya. Iya. Siapa namanya? Ayo, siapa namanya? Ya. Kenapa kena KPK? Kenapa kena KPK? Kenapa kena KPK? Kapan korupsi? Kapan korupsi? Kapan korupsi? Kapan nyuap? Kapan nyuap? Kapan nyuap? Kapan bunuh anak kecil? Kapan bunuh anak kecil? Kapan bunuh anak kecil? Katanya diwawancarai siap. Gambarnya paling bagus ya? Gambarnya paling bagus ya? Gambarnya paling bagus ya? Oh, gambar manu ubuk itu 1 jam. Bayarannya 500 juta. Terus jualan kopi sama jualan jam dengan 50 juta sehari. Wah, hebat banget. Terus dari mana uangnya siapa? HTI berdiri di mana? Di Amerika, sudah sentosa di sana. Terus mau dipukulin siapa lagi? Artis murah 10 juta. Apalagi sekecap renderan murah. Renderan murah, renderan murah. Oke, selamat siang. Bapak, halo, apa kabar di sana? Selamat, bendungannya masih ada, tetap utuh. Kita akan jaga Indonesia. Berapa harga biaya naik gaji sekarang? 29 juta. 29 juta berarti tambah 1 50 miliar. 50 miliar tak berharga, berarti jualan tasbih lagi ya. Jualan tasbih lagi sama bapaknya jualan kecap, ternyata kecap tai. Kecap udel juga ada. Wow.